Assalamualaikum, selamat malam. Malam ini kita kedatangan tamu tadi undang. Ini ternyata malam ini banyak sekali laron atau yang rancak kita sebut trihun. Nah, ini sengaja aku pungut tadi untuk umpan unjun atau umpan pancing kita malam ini. Kita coba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Sambil menunggu-nunggu kita pasang lagi yang satu. Nah, ternyata kita mendapatkan ikan apa ini namanya, tembaga. Kalau ini kan sungai, alhamdulillah. Terus trek lagi yang kedua dapat lagi guys, ini kan tembaga. Masya Allah, setelah beberapa bulan kemarin sempat mancing dapat ikan tembaga, hari ini dapat lagi. Lihat ini guys, nah ini dua yang kita dapat lah. Ini ikan sungai guys, ikannya putih kayak kaca, Masya Allah.